tere päevast! Täna räägin teile siis funktsiooni kasvamisest ja kahanemisest ja ekstreemkohtadest. Nii et see on nüüd selle teema esimene tund päris sissejuhatus. Vaatame siin vasakpoolsel joonisel, näete, meil on koordinaatelestik tehtud ja on siin üks ühe funktsiooni graafik. No kui te seda graafikut vaatate, siis te ilmselt märkate, et näete, see graafik tuleb siit altpoolt ülespoole. Noh, nii kirjanduslikult väljendades. Ehk siis, kui me liigume mööda x-telge vasakult paremale, siis x-i väärtused järjest suurenevad. Ja ühtlasi, kui me liigume mööda seda graafikut, nüüd näeme, siis näeme, et y-i väärtused ka järjest suurenevad. Ja kui nüüd tõepoolest on selline lugu, et me valime kaks x-i väärtust, x1 ja x2, täiesti suvaliselt. Aga selle tingimusega, et x2 on x1 suurem ja üldse siin mitte midagi ei sõltu siis x1 ja x2 valikust, need võivad olla täiesti suvalised arvud, nagu ma enne ütlesin, ning on täidetud selline tingimus, et funktsiooni väärtus kohal x2 on suurem kui funktsiooni väärtus kohal x1. Siis öeldakse sellist asja, et see funktsioon on selles piirkonnas kasvab. Et kui on olemas selline piirkond, kus suvalise kahe x-i korral näete, on täidetud tingimus, et funktsiooni väärtus kohal x2 on suurem kui funktsiooni väärtus kohal x1, siis selles piirkonnas on see funktsioon kasvab. Ja seda märgitakse niiviisi suur x ja nool üles. Nii et ma loodan, et see on arusaadav kõigile. Nüüd vaatame järgmist joonist. Siin on kõik vastupidi. Näete, graafik tuleb ülevalt alla. No te saate ilmselt aru, et mida suuremaks x-i väärtus läheb, kui me liigume vasakult paremale, siis järjest väiksemaks läheb y-i väärtus. See tähendab nüüd seda, et selline funktsioon on siis kahanev. No tõepoolest, kui me valime need kaks x-i väärtust, x2 on suurem kui x1, ja täiesti meelevaldselt, aga peaasi on täidetud see tingimus, et ega siis see x2 ei pea siin olema, võib-olla selle koha peal või selle koha peal või siin, nii et ükskõik kus ja x1 samamoodi. Aga on täidetud tingimus, et x2 on suurem kui x1. Vot siis sellise funktsiooni korral te panete ilmselt tähele, et funktsiooni väärtus kohal x2 on väiksem kui funktsiooni väärtus kohal x1. Ja kui on olemas selline piirkond, kus vaat selline tingimus kehtib, et funktsiooni väärtus kohal x2 on väiksem kui funktsiooni väärtus kohal x1, mingi terve piirkond, siis sellist piirkonda nimetame siis kahanemisvahemikuks. Nii et vasakul pool funktsioon on kasvav ja paremal pool siin näete on funktsioon kahaneb. Nüüd, kui vaatame seda kolmandat joonist, siin vaadake juhtub selline asi, et näete kõigepealt, see funktsioon kasvab. Funktsiooni väärtused lähevad järjest suuremaks, kuni mingisuguse x-i väärtuseni, kuni x1-ni. Pärast seda funktsiooni väärtused kahanevad, näete, y-i väärtused kahanevad, lähevad väiksemaks ja pärast seda need y-i väärtused jällegi hakkavad kasvama. Ehk siis, noh, nii jutumärkides öelda, kui graafik läheb üles poole, siis see funktsioon kasvab. Kui graafik tuleb allap poole, siis funktsioon kahaneb ja kui läheb jällegi üles poole, siis ta jälle kasvab. Need kohad, kus nüüd see kasvamine läheb üle kahanemiseks või kahanemine läheb üle kasvamiseks, vot neid kohti nimetataksegi ekstreemum kohtadeks. Ehk siis öeldakse, et vot sellel kohal saavutab funktsioon oma suurima või siis vähima väärtuse. Ja neid ekstreemum kohti tähistatakse vastavalt siis x maksimum või x miinimum. Ja öeldakse, et see on maksimum koht, funktsioon saavutab siin oma maksimaalse väärtuse. Mitte üleüldse, vaid teatavas piirkonnas selle arvu x1 teatavas ümbruses, siin lähipiirkonnas,
on se funktsiooni väärtus kõige suurem. No te saate aru, et kui see funktsioon, et hiljem hakkab kasvama, et siin kusagil, vot selle koha peal juba selles punktis, on loomulikult Y väärtus suurem kui siin punktist B, eks ole. Aga siin on, näete, üks maksimumkoht, nii et selle X ühe ümbruses on siis Y väärtus tõesti kõige suurem. Enne seda on väiksem ja pärast seda on väiksem. Kui see funktsioon nüüd kahaneb, näete, kuni selle kohan X2, siis see funktsioon saavutab oma vähima väärtuse selle arvu X2 teatavas ümbruses. Mitte üleüldse jälle, jah? Vaid, just näete, kusagil siin on ju väärtus ka väiksem. Aga just nimelt selle X2 teatavas ümbruses on vähim väärtus, siis on siin tegemist miinimumkohaga. Nii et ekstreemumkohad on need X-i väärtused, mille korral siis funktsioon saavutab oma suurima või vähima väärtuse. Ja neid ekstreemumkohti võib olla rohkem kui, no praegu oli siin maksimumkoht ja miinimumkoht, ehk kaks kohta. Neid võib olla rohkem, aga need võivad ka üldse puududa. No kui te vaatate seda vasakpoolset joonist, siis praegu siit küll ma kuidagi ei paista või ma ei näe, et kusagil mingi maksimum üldse siin tekiks. See funktsioon muudkui kasvab ja kasvab ja kasvab. Või, näete siin, funktsioon aina kahaneb ja ei ole näha seda põhja ees, et ta kusagil peaks tagasi pöörama, siis kasvule peaks ole. Nii et järelikult näete, siin ekstreemum kohad puuduvad. Ja nüüd tasub meelde jätaks lihtne asi. Kui need kasvamise vahemikke või kahanemise vahemikke on rohkem kui üks, siis sellisel juhul neid ühendi märgiga kokku ei kirjuta, see on omaette jutt, aga ma ei hakka praegu seda siin kohe rääkima. Nii et me märgime ära, näete, et esimene kasvamise vahemik, vaadake siin pildi pealt paistab, on miinus lõpmatusest kuni x üheni. Uus kasvamine hakkab pihta x2-st ja ilmselt läheb lõpmatuseni. Sellel funktsioonil siin pildi peal on üks kahanemise vahemik. See on nulli või vabandust x1-st kuni x2-ni. Nii et vot sellised pildid, eks ole, kui te pildi pealt vaatate, siis te näete kohe, et aha, kasvav, kahanev ja siin loomulikult võib olla siis nii kasvamisi kui kahanemisi läbisegi. Nii et nende arvutamiseks, noh, siin tuleb natuke veel oodata, kuni lumi ära sulab, et siis hakatakse teile rääkima ka sellest, et kuidas neid välja arvutada saab nii kasvamise ja kahanemise vahemikke. Aga esialgu lihtsalt visuaalselt pildi pealt vaadates peaks need suutma nüüd üles leida. Nüüd vaatame edasi. Näete, siin on üks tore funktsioon, mille graafik on siin ilusti pildi peal. Y on fx, mingisugune funktsioon. Kui te nüüd küsite minu käest selle funktsiooni valemit, siis ma seda loomulikult teile öelda ei oska. Eks ta mingisugune on, aga seda kirja panna on suhteliselt ülikad. Ja nüüd vaatame, mida see funktsioon siis teeb. Hakkame siit, näete, miinus lõpmatuse poolt tulema, et liigume mööda x telge vasakult paremale. Argumendi siis x kasvamise suunas. Ja? Näete, kõigepealt see graafik tuleb üles poole, järelikult funktsioon kasvab. See funktsioon kasvab miinus lõpmatusest x üheni, selle arvuni. Siis kahaneb x ühest x kaheni. Nii et näete, see on esimene kahanemine. Pärast seda kasvab, aha, nii, x2-st x3-ni kasvab. See on teine kasvamine. Pärast seda kahaneb, x3-st x4-ni. Nii et näete, siin on kahanemine ja pärast seda hakkab kasvama. Ja kui ta surnud ei ole, siis kasvab siia maani. Nii et ühesõnaga jääbki kasvama. Ja? Nii et näete, x4-st kuni lõpmatuseni. Ja nüüd me näeme, et selle pildi pealt, et sellel funktsioonil on kaks maksimumpunkti. See on siin punkt ja see on ka maksimumpunkt. Seda ma enne ei maininud, eks ole. Siin on miinimumpunkt ja siin on ka miinimumpunkt. Aga me räägime kohtadest, me räägime x-i väärtustest. X1, näete, kasvamine läheb üle kahanemiseks. Funktsioon saavutab siin oma maksimaalse väärtuse.
arvu x1 teatavas ümbruses. Nii et järelikult on tegemist maksimumkohaga. Edasi. Siin on miinimumkoht. Näete, kahaneb, hakkab kasvama. Edasi. Kasvab, hakkab kahanema. Jälle maksimumkoht. Ja lõpuks näete, kahaneb ja hakkab kasvama. Jällegi miinimumkoht. Nii. Need Y väärtused praegu meid nii väga ei huvita, sellest me hakkame edaspidi rääkima. Nii et näete, ekstreemumkohti on sellel pildi peal oleval funktsioonil 4 tükki. Ja pildi pealt, kui ma paneksin siia nüüd konkreetsed arvud, x1, x2, x3, x4 asemele, loomulikult ma saan siis need piirkonnad ilusasti siia kirja panna, aga kuna mul neid arve ei ole, siis ma lihtsalt lepin sellega, et ma täissan need x1, x2, x3, x4. Nii, ma loodan, et siin mul midagi seletada üle ei ole vaja. Ja vaatame järgmist pilti. Näete, siin on nüüd koordinaateljestik ja mul on siin üks sirge. Üks sirge, ma selle sirge valemit siia kirjuta, aga noh, ta läheb siit, näete, siit see algkoordinaat on positiivne ja noh, tõus võib ka olla, siin tõus on enam vähem üks. Et kui ma kirjutaksin siia juurde näiteks, et Y on X liita 2, siis ega väga vale ei ole. On siin muidugi väga täpsusele ei pretendeeri. Nüüd vaatame seda graafikut. Näete, X-i suurenedes lähevad Y-id järjest suuremaks. See sirge tuleb siit alt üles ja loomulikult me võime kirjutada selle funktsiooni korral. On tegemist ainult kasvamisega, nii et näete, see funktsioon kasvab kogu reaalarvude piirkonnas või reaalarvude hulgal tähendab ja kahanemine loomulikult puudub. Kui on ainult kasvamine ja ei ole kahanemist või vastupidi, siis ekstreemum kohti olla ei saa. Ja nüüd vaadake seda funktsiooni. Y on võrdne 3-ga. No me teame, et selle funktsiooni graafikuks on sirge, mis on x teljega paralleelne ja läheb siit 3 ühiku kõrguselt läbi y teljest, eks ole. Aga vaadake, see sirge ei lähe alt ülespoole ega ei tule ka ülevalt alla poole, vaid ta ongi see sirge kogu aeg x teljega paralleelne. Ja sellise funktsiooni kohta ütleme, et lihtsalt see funktsioon on konstantne. Ja see funktsioon ei kasva ega kahane. Nii et kui näiteks inimese pikkus on 1,80 m, mõõdetakse ära ja ta on mingi kindla aja jooksul, eks ole 1,80 m ja 1,80 m ja 1,80 m, siis öeldakse, et selle inimese pikkus on konstantne. No ongi 1,80 m, jah. Kui nüüd on nooruk, eks ole, siis tema pikkus ilmselt suurem. Kuni saavutab maksimumi, siis on ta mingi aeg konstantne, noh ja kui ta vanemaks saab, siis võib-olla hakkab natukene kokku kuivama. Aga jumal teab, mis temaga juhtub. Et see ei ole praegu tähtis. Nii. Ja nüüd vaatame siis mõned sellised hästi lihtsad funktsioonid. Nüüd on see lehekülg siin küll nagu juudi jõulupuu seda kirju, aga üritame siit aru saada. Kõigepealt vaatame seda esimest funktsiooni. Y on 3x miinus 1. See on lineaarfunktsioon. Nii, graafikuks on tõusev sirge. No näete, see on enam vähem selline joon, nagu siin on tehtud see punase värvi. Juurde ei ole kirjutatud. Me näeme, et näete, see sirge läheb stabiilselt ülespoole. X-i suurenedes Y-id järjest suurenevad. See funktsioon on ainult kasvav. Nii. Loomulikult, eks ole, te saate aru, et kasvamise piirkond on siis kogu reaalarvude hulk ja kahanemist ei ole. Nüüd teine funktsioon. Y on miinus 2x plus 5. Vaat siis see graafik on enam vähem siin. Näete. No, meid huvitab ainult see, ütleme niimoodi, ligikaudne joonis. Ega meid väga täpselt ei huvita. Langev sirge. Mida suuremaks saab x, seda väiksem on y. Ehk siis kasvamist ju ei ole. Te näete, mida suurema x-i võtate, seda väiksem y-i saate. Aga kahaneb kogu reaalarvude hulgal.
Nii et piirkonnad on olemas, kasvamise ja kahanemise vahemikud on olemas. Nüüd võtame pöördvõrdelise sõltuvuse. Seitse jagatud x-iga. No, pöördvõrdelise sõltuvuse graafikuks on hüperpool. Selle hüperbooli harud on esimeses ja kolmandas veerandis. Ja nüüd pange tähele. Kui me hakkame mööda x-telge liikuma vasakult paremale, siis y-i väärtused järjest vähenevad. Ja nüüd pange tähele ka seda, et selle funktsiooni määramispiirkonda ei kuulu null. Ehk siis määramispiirkond on kogu reaalarvude hulk ilma nullita. Ja? Null on välja visatud, sest nulliga ei saa jagada. Hüppame selles kohas siis üle, see on funktsiooni katkevuskoht. Ja näete, kui me võtame siit mingi positiivse väärtuse, hästi väikese, siis 5 ja või vabandust 7 jagatud x-iga annab hästi suure tulemus. No kui te võtate 7 jagatud 0,0000 ja ma ei tea palju, veel 0, 1. No tuleb pirakas arv, jah, need see graafik peab üleval. Aga mida suuremaks x järjest läheb, seda suurema arvuga jagame. Loomulikult see graafik tuleb niiviisi. Nii et näete, tegelikult on kahe kahanemisvahemikuga. Eks ole? Et kõigepealt näete, miinus lõpmatusest kuni nullini on kahanemine ja pärast nulli, nullist kuni lõpmatuseni on jälle kahanemine. Aga need küll loomulikult pannakse kirja eraldi. Siis esimene kahanemine ja teine kahanemine. Nüüd kasvamisega on täpselt sama lugu. Näete, miinus 5 jagatud x-iga. Määramispiirkond on muide sama. Need hüperbooli harud paiknevad teises ja neljandas veerandis. Ja nüüd, kui me võtame siit miinus lõpmatuse kandist kusagilt hästi kaugelt arvu ja, jagame, see on negatiivne arv. Miinus ja siin on ka negatiivne arv, siit on kokku 2 miinus, kokku pluss. 5 jagame hästi suure arvuga, praktiliselt 0. Suurendame x-ide ja liigume järjest paremale. Y-i väärtused lähevad järjest suuremaks. Null ei kuulu määramispiirkonda. Ja nüüd edasi näete, võtame hästi väikese positiivse arvu, 0,000 midagi. Siis see 5 jagatud x-iga annab hästi suur arvu, ees miinus. Graafik tuleb siit alt ja tuleb siia üles. Ja läheb. Läheneb x-teljele. Muidugi ta siit läbi ei lähe, ka, ei puuduta ka. Nii et näete, kaks kasvamise piirkonda tekib. Miinus lõpmatsus nullini. Teine kasvamise piirkond või vahemik on siis nullist kuni lõpmatuseni. Kahanemist ei ole. Nii et lineaarfunktsiooni ja siis pöördvõrdelise sõltuvusega on tegelikult asi suhteliselt lihtne. Nii kui te valemit näete, te saate kohe ära öelda. Ma teen selle väikese harjutuse vahele. Näiteks võtame sellise funktsiooni, et y on 2 kolmandiku x-i miinus piirruut. Ma küsin nüüd teie käest kasvamise piirkonda ja kahanemise piirkonda. Te vaatate kohe, x-ees näete arv 2 kolmandiku. Järelikult see sirge on tõusev sirge. No mis juttu siin kahanemises saab olla? Muidugi ei ole. Kahanemise, näete, piirkond ei kahaneda midagi, jah? Aga kasvamine on kogu reaalarvude hulgal. Ongi kogu küsimus lahendatud, jah? Ekstreemum koht ei saa olla. Ei saa olla sellepärast, et kasvamine ei lähe kahanemiseks üle ega vastupidi. On üks ainuke piirkond. Võtame sellise. 4 miinus 77 x-i. Kuidas see sirge välja näeb? Tõus on negatiivne. Loomulikult tuleb see sirge siit ülevalt alla. Mitte nii kõver nagu mul, aga natuke sirgem. Ja? Nii, aga see ei muuda asja. See funktsioon on kahanev kogu oma määramispiirkonna. Ja see funktsioon ei kasva mitte kunagi. Nii, kasvamine on tühjul. Kui mul on selline funktsioon, 100 jagatud x-iga. Nii,
tein nüüd sellise vaba käe joonise ehk nii-öelda mustandi joonise. Õigemini see on selline käkk, mida nüüd ei saagi nimetada jooniseks. Aga ütleme siis, ma panen siia jutumärkidesse, et oletame, et see nagu on joonis. Ja? Selle hüperbooli harud paiknevad esimeses veerandis ja kolmandas veerandis. No nii, ühtegi arvutust ei tee. Siin null ka, jah. Järelikult üks kahanemise vahemik tuleb miinus lõpmatusest nullini. Nii et ma panen siia kirja ka selle. Näete, kahanemine on siis miinus lõpmatusest nullini. See on esimene. Nii, ja siin teine on alates nullist kuni lõpmatuseni. Ja sellega on kogu jutt. Kui ma muudaks märgi ära, paneks ette miinuse, siis tulevad need harud teise ja neljandasse veerandisse. Ja loomulikult oleks tegemist siis kasvamisega. Ja? Nii et selle te võite nüüd ise läbi joonistada, kes tahab muidugi ja kes ei taha, siis, no siis ei taha. Ega siis vaba inimene vabal maal teeb, mis tahab. Nüüd natukene tülikam lugu on ruutfunktsiooniga. Ja ma näitan teile ära siin, et siin tekivad üks huvitavad olukorrad. Nimelt. Kui me vaatame sellist funktsiooni, x ruut miinus x miinus 2. No me teame, et tegemist on parabooliga ja see ruutfunktsiooni graafik on parabool, avaneb üles poole. Aga nüüd te panete juba tähele, et nüüd hakkab midagi siin juhtuma. Sest kõigepealt te funktsiooni väärtused lähevad väiksemaks, pärast nad lähevad suuremaks ja see muutus toimub haripunkti. Ja? Nii et järelikult meil on tähtis leida parabooli haripunkt. Kui on olemas reaalsed null kohad, siis liidame null kohad kokku, jagame kahega, saame kätte xh. Ja kui haripunkt x koordinaat on käes, siis võtame selle arvu ja paneme siia funktsiooni valemist. Ja? Saame yh kätte. Tõsi, seda muidu vaja ei ole. Aga xh piisab. Kui nüüd ei viitsi sellega jamada, null kohti ei taha leida, seal oleks ole funktsioonil. Noh, siis võib ka sellest mööda hiilida ja võib leida haripunkt x koordinaadi nii, et näete, võtame siis miinus b jagatud 2a. A on 1, b on miinus 1, c on miinus 2. Seda meil vaja pole. Nii. Ja siin, noh, siin on tehtud mingisugud arvutusi, aga siin on küll pooleli see asi jäänud. Ja siin on siis mõned funktsioonid. Et kes tahab nendega nüüd natukene siin tegeleda, siis võib panna videopausi peale. Aga ma teen mõned näited hästi kiiresti teile. Just nimelt ruutfunktsiooni kohta. Et no võtame näiteks sellised x ruut miinus 8x. Ja mind huvitab, et missuguses piirkonnas see funktsioon kasvab ja millal ta kahaneb. Võin lahendada ruutvõrrandi. Ei hakka seda tegema. Arvutame ära haripunkti x koordinaati. Nii. Kuidas see valem oli siis? Miinus b jagatud 2a. Ja? Ja arvutame ära. Xh on miinus b. Näete, b on see arv, mis on x ees. Miinus 8. Nii. 2a. A on 1. No, 2 korda 1 on 2. Ja? Miinus ja miinus on plussi, siis tuleb 4. Ja nüüd, kui me natukene siin teeme sellise sodi joonise, see parabool tuleb niiviisi. Aha, järelikult kuni x väärtuseni 4 tuleb see graafik allapoole. 4 juures saavutab ta oma kõige väiksema väärtuse, muide see funktsioon. Ja pärast seda hakkab kasvama. Näed. Ja panemegi kirja, et kahanemine on miinus lõpmatusest kuni neljani. Ja kasvamine on alates neljast kuni lõpmatusin. No ma loodan väga, et see asi on arusaadav. Kes nüüd tahab üle kontrollida, siis võib näiteks GeoGebraga teha pildi. Eks ole? Ja saab ka vaadata, näete, tõepoolest see parabool, noh, saate oli ilusama joonise muidugi, aga meie jaoks sellest piisab. Võtame nüüd sellise näite. Y on
x ruut miinus 7. Näete, nüüd on, vaadake, see x-iga liige on puudu. Me teame ikka, näete, et ahaa, parabool on ikka selline. Sest x-i ruudu ees on positiivne arv. Arvutame ära x. Ma tegelikult nutikamad tegelased ütlevad kohe, et kuulge, mida me siin arvutame, et see parabool on y-telje suhtes sümmeetriline. Muidugi on. Aga me ei tea seda. Löödi pähe ja ei mäleta. No nii, miinus, näete, b. B on 0, jah. Jagatud 2a. No, a on 1 jagatud 2. Pärast sügavat järele mõtlemist jõuame järeldusele, et saame xh 0. Järelikult kahanemine on miinus lõpmatusest nullini ja kasvamine selle funktsioonil on alates nullist kuni lõpmatuseni. Mitte midagi moodi juhu. Kui nüüd keegi arvab, et noh, äkki võibolla sõltub midagi sellest, et kas selle vastaval ruutvõrrandil tuleb lahendeid või ei tule. No ei sõltu. Ja kes tahab selle ilusti läbi teha, siis ma kirjutan teile mõned funktsioonid. Võtame miinus x, ru, meil sellist veel ei ole olnud. Ja? Selle me teeme ka. Miinus 7x plus 8. Aha. Paraabola avaneb alla poole. On nii. Nii et näete. Vaatimisi. Haripunkt on siin nüüd kõige kõrgem punkt. Arvutame selle haripunkti x koordinaadi. Nii, panen jälle valemi. Miinus b kõrgutud 2a-ga. Xh on miinus, no b on miinus 7. Nii et miinus 7. A on miinus 1. Tohi ära unustada, jah? Ta on miinus 2. Nüüd on kolm miinusmärki, mis tähendab seda, kaks tükki hävitavad ära, üks teist ja üks valle. Miinus 3,5. Ja vaatame, mis saab. Aha, selge. Näete, kasvamine on kuni miinus 3,5. Et ma panen selle siia kirja. Kasvamine on siis miinus lõpmatusest kuni miinus 3,5. Ja kahanemine. Kahanemine tuleb. Mis siis? Miinus 3,5 kuni lõpmatuseni. Nii. Ja nüüd annan teile siis sellise ilusa ülesandega. Me vaatame pildi ka veel selle kohta. Aga seda pilti me vaatame pärast seda, kui te olete ülesand ära lahendanud, mitte enne. Nii et präänik tuleb alati pärast seda, kui töö on tehtud, mitte enne. Muidu ei viitsigi midagi teha. Me kasutame seda sama funktsiooni. Aga ma nüüd küsin teie käest. Miinus x ruut, miinus 7 x, plus 100. Nii, y on miinus x ruut, miinus 7 x, plus 1. Y on miinus x ruut, miinus 7 x, ja y on miinus x ruut, miinus 7 x, miinus 10 000. Küsimus on hästi lihtne, ma tean nummerdan need funktsioonid ära ka, sest teil läheb siin pool aastat aega, nii kui te nüüd arvutatud saate. Et kõikide nende funktsioonide korral palun pange kirja kasvamise ja kahanemise vahemikud. Nii, pange nüüd videopausi peale ja kui te olete valmis saanud, no ma loodan, et see juhtub veel aastal 2023, et siis saate vaadata ka vastust, et ma siis natuke kommenteerin seda. Aga pange nüüd vahepeal videopausi peale ja siis tehke ilust ära. Ja. No nii, kuulge, vaatame siis selle värgi ära nüüd. Ja. Tegin teile toreda pildi siia, näete, selle parabooli. Aga selle nõksuga, et vaadake, näete, see vaba liige on natuke teissugune. Miinus x ruut, miinus 7 x. Meil oli ju siin, kui me vaatame nüüd, nii, vaat see pilt näete, nüüd on toredasti see pilt näha teile. Ja meil on siis miinus x ruut, miinus 7 x plus 8 oli seal, aga
ma näitan hoopis teile siin teist pilti, kus see vabaliige ei ole mitte miinus 8, mida miinus 10,2. Aga ma võin sinna miinus 8 juurde ka minna. No näete, peaaegu, jah. Natuke läheb hüppas üle. Aga näete, ma muudan vabaliiget. Ja mis te ütlete mulle kasvamise ja kahanemise kohta? Ikka näete miinus 3,5. Kasvamine miinus 3,5 ja pärast seda on kahanemine. Nii et sellest vaba liikmest ei sõltu mitte midagi nagu Mongoolia rahvastki. Jah? Nii et ma võin sinna panna ükskõik mis arvu. Järelikult näete, vastus on teil kogu aeg üks ja sama. Mida suuremaks ma selle vaba liikme teen, seda kõrgemale see parabool muidugi läheb. Nii, aga järelikult meie ülesande vastus siis. Nii et kui me nüüd vaatame oma ülesannet veel korra siin lõpuks, siis te ilmselt panete tähele, et meil on kõikide funktsioonide korral, näete, miinus x ruut, miinus 7x. Kõikidel on sama, erinevus on vaba liikmes. Järelikult, kui te õigesti arvutate, siis te saategi, et kasvamine on kõikidel miinus lõpmatusest miinus 3,5 ja kahanemine on kõikidel miinus 3,5 kuni lõpmatuseni. Nii et see hirm, et äkki nihkub selle ülesande lahenduse lõppaastasse 2035, oli täiesti asjatu. Saime siin mõne sekundiga hakkama. Noh, võib-olla natuke rohkem läks aega, aga igal juhul saime hakkama. Ja jätke meelde, näete, kõik sõltub ainult, eks ole milles. Kasvamise ja kahanemise puhul ikkagi sõltub sellest haripunkti asukohast, jah, eks ole. Haripunkt x koordinaadis. Nii et vaba liige, siin loomulikult te saate ise väga hästi aru, nihutab ainult seda graafikut üles või alla poole ja kasvamise kahanemise vahemikud sellest ei muutu. See oli nüüd alles sissejuhatav tund, nii et loomulikult järgmisel tundil me teemaga jätkame. Ja siis, nagu ma ütlesin teile, kui tuleb natukene soojem periood, lumi ära sulab, siis räägitakse sellist toredast asjadest nagu funktsiooni tuletis. No ja tuleti see kasutamine funktsiooni uurimisel, aga see saab olema väga lõbus periood, nii et kannatage ära ja kõik tore ja meeldiv ootab teid ees. Tänaseks ma lõpetan ja soovin kena päeva jätku. Nägemiseni!